Saluton, cae bon venon agne nova episodio. Hodiau, in multe laboris, por la infero de Dante, en la versio in Esperanto. Cial vi baldo scios pli pretio? Nun mi convenitu. Danko. Saluton, kai bonvenon alia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur el tiro Ciu venas el la quina congresso en Barcelono, ciu occasis en 1909. La el tiro venas el pagio 391. En la gis nunae congressoi mi havis ion por diri al vi, tial, ce la malfermo de la congresso mi parolis longe. Hodiau mi havas nenion gravan por diri, tial mi parolos mal longe. Viscias, kia estas nia celo. Viscias, kia estas la sola vojo per kiu ni povas atingi tiun celon. Ni marŝu do antaŭen, diligente, kaj harmonie. Se ni demandos nin, kion ni faris en la ĵus finiĝinta interkongresa jaro, ni povos respondi. Ni sane vivis, ni kreskis, ni fortigis en ciui rilatoi. Cian grandan signifon tio havas, tion povas compreni nur tiui, ciui comprenas la tutan gravezon cae malfacilezon de nia afero, cae ciui mem laboris por gi. Se vi auscultis la antaŭ mediton, vi certe rimarkis che mi estis iom scherzema, cae, ja, quelfoie ocasas malfacilae tagoi, cae ofte mia reago estas, conduti iel super la linioi, pur tiel diri. Do, effective, trafis min citiu el tiro, char mi ne havas ion gravan por diri. Cae mi pensas che tiu deviso, che ni same vivis, ni crescis, cae che ni fortigis en ciui rilatoi, ver estas tauga por ĉi tiu nova kuvime poco. Do ni kunmeditu pri tio. Dankon pro via atento. Ĝis morgaŭ, kaj kiel ĉiam, antaŭen, senfine.